This one, the second floor. La segunda planta pasó a ser la vivienda, This one, the first floor. cuando el agua convirtió la primera en embarcadero These are the windows. y dejó sin vistas y sin uso las ventanas. Navegamos por lo que antes eran las calles del poblado. Ahora no se puede andar por ellas. Para todo se necesita aquí moverse en un bote como este, porque el suelo está a más de 1 metro de profundidad. Sobre ese suelo sumergido hacen equilibrios las casas. Entramos en la de esta vecina. Careful, ma'am, careful, because this one. Con cuidado de no resbalar. Yes. Oh, alis dyan, baby. La hicieron nueva, porque la anterior, además de inundarse, ardió. Así que el agua y el fuego han reducido al mínimo el espacio vital de la familia. How many people live here? Pregunto cuántas personas viven allí. 12. 12 people live here. Yes. 3 family. 3 families. Yes, ma'am. 3 generaciones. My son there, they are 6. This one, my youngest, they are 4. Then the other one. Abuelos, hijos y nietos. Todos sobre el mismo suelo y bajo el mismo techo, amenazados por el agua. Last year, ma'am, there's water here, up here. Pero ni el incendio ni las inundaciones son las culpables de su situación. Lo que les ha dejado con el agua al cuello es Strike. una huelga. 1984. That's 1984. Bigay ang maayos na sahod! We did not reach the minimum wage. Our minimum wage 118, but our salary is 44. When 1989, another strike. The factory before was over there. I think the factory would go up to here. It's a really, really big factory. Salimos en busca de la fábrica, la planta textil, origen del conflicto y del poblado. Yes. There, over there. Big area for the factory. Pero no vemos nada, solo vegetación. Yes, underwater. Los problemas y el agua ahogaron la fábrica. Que ahora no es más que una mancha verde en las imágenes de satélite. So there's nothing left of the factory. Nothing. And these houses were from the factory? Yes. En 2004 el agua anegó el poblado y ya nunca se retiró. La fábrica llevaba 15 años cerrada, pero no en paz. Now, the labor issues is not yet finished. It's a long battle, but they're still fighting. La Gran Manila tampoco está en paz con el agua. A su alrededor, la del mar sube. Bajo sus cimientos, la de los acuíferos desciende. Y la tierra sobreconstruida cede. El mar y la precariedad avanzan con furia. Pero la batalla de Artex no es solo contra el agua. Before the flooding, our compound is very nice. There is a chapel. There is a basketball court. This compound is one family. De aquella época sin agua y con unión,
solo encuentro esta imagen. Y con ella viajamos en el tiempo. Aunque ya no es necesario imaginar, porque jugar al baloncesto es lo único que ahora pueden hacer como antes, con los pies en el suelo. So right now I'm stepping on the floor, which just a few years ago was filled with water. But right now, as you can see, it is now a half court wherein the youth are able to play basketballs and some sports as well. Son metros ganados al agua y a la desesperanza. Cuando cerró la fábrica, en 1989, los trabajadores se resistieron a quedarse a la vez sin trabajo y sin casa. Y siguieron la lucha. Hasta hoy. Still negotiation, and then still working about that. En este tiempo, las urbanizaciones construidas alrededor han convertido a Artex en sumidero. Okay, all right. And then, You fish in this water? yes, En un estanque compartido por peces y humanos. one piece is the big, you know, dalag. Compartido y disputado. Yes, good. Good. No hay comparación posible, pero alguien bautizó a Artex como la Venecia filipina. El título atrajo algún rodaje, apoyo de ONGs y planes. They want to build a bridge from here, about 200 meters, I think. Because right now their form of transportation is always by boat, but with the bridge itself, it would be easier for the people living here. Los políticos hacen campaña aquí, aunque poco pueden ofrecer, They told us this is a private. porque el suelo podrá estar inundado, pero no libre de litigios. Del millar largo de habitantes que tuvo esta colonia obrera, apenas quedan 200, pero la comunidad sigue unida y eso les da fuerza para continuar la lucha por su objetivo. We are fighting for this. Someday, we own this property. Luchan por el suelo, pero con lo que sueñan es con volver a pisarlo.